Alah, karajo tu dah, iyo. Dek ajo, Jo, paniang, Jo. Oh, ndak, Den. Alah sabulan satangah dibawa dek kawan, Den, indak tantu jo pangka, dah. Ko kolektor lah tibo tadi, wah. Onda nan patang balarian urang tu, alun pulang lai? Alun lai, nak ajo kawan nak mancari onda je lah. Ah, jadi, jo awak ka pai. Iko onda urang tu sia ni, leh, kadang. Iko kan gara-gara HP ko, inyo manggaleh HP. Iyo. Jadi, basobok lah jo inyo preman, dek karano inyo urang yang rakek-rakek, sok-sok akrab. Iyolah, bajak lah, iyolah, di preman ko. Ah, tu, tu. Ado lagi ni, entah, sampai kini. Sampai kini. Sampai kini lah, dah, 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 dah. Tadi lah awak cari lo tu. Untuang ado siko. Basobok, tak ado, dah. Diberi, ya. Diberi, ya. Ndak tahu, si awak, dah. Awak, yo, kalau basobok, yo, dicacah lo. Dicacah bana, cacah bi, ado, dah. Awak kalau iyo inyo basobok, iyo cacah awak ndak. Jangan marah. Awak apo? Awak rambah. Oh, rambah. Awak rambah biam bana. Bantuak sok-sok balai, yo, sok-sok balai. Yo, alah lamo, lah sabulan. Lah sabulan. Lah sabulan. Iko, contohnyo tibo kolektor beko lai ko. Iko kolektor, apo kecek-kecek kolektor, onda tu ndak ado doh. Iyo. Ndak ado, onda tu ka dipangan tu, Pak. Ko awak nan kolektor yang kumah jo patang tu, itu nan dicari tu. Tu mah, nan gapuak badan itu mah. Iyo. Ah, itu tu. Onda alun pulang pagi ni lai. Onda alun pulang pagi ni lai dah. Lah sabulan lah. Lah sabulan. Ah. Aduh, dari cari siko nyo ko liek tu. Ko, tapi urang ndak ado baa siko ko, ndak ado nampak rumah dah. Langangnyo yo. Kecek lah lewat tanah ko dah cara. Di bawah lain ndak kaki ko. Ndak mungkin kaki dah. Tak mungkin lai bajago di bawah ko. Aduh, nan mantap dak patang, nak. Yo. Kama, yo? Onda awak nan lah sabulan ajo, indak awak nampak. Antu nan dapek lah, noh. Alun lah, itulah lah, jo. Ado do nampak jo, jo di kafe man kama ajo lah, yo, ndak do nampak jo. Plat nomor ka sana jo. Plat nomor itu lah, awak onda tu baru, lah awak baru. Kama ka cari jo tu? Itulah, tak tantu ujuang pangka, lah, ka baa ka caro lah ko. Ah, nan bedo nah tadi kolektor tibo rumah ko. Ditanyo anda tu. Wah, motor ni kadang-kadang. Sudah, yo. Ah, awak ndak ado, biko kalau basobok jo paja tu dirambah bana, ubek ndak ado, jalan lai. Barambah kolektor tu. Ndak kolektor, bukan lagi Honda awak tadi. Oh, bukan lagi Honda. Kacau kolektor yang, cik mah, cik lagi. Awak tengah Lah, duduak lah, yo, nak lah panik, awak mancaliak tadi, ndak nampak-nampak dah. Kama lah, kan cari dah, yo. Kama kan cari dah, duduak main lai. Nan kawan nak tadi, hai. Dah lah dia lah. Aja. Tu, Honda yo mah. Nak tu lo basobok jo awak, tunggu jo lah siko aja. Bisa samo manuang aja lai, Kak? Manuang lah, lima rapek lah lai. Baa di buaya lai? Yo, kok ijek, ijek nak awak pulang. Nah, itu bae nak. Honda awak dah jadi, antam pulang. Hotel tigo kan awak pulang kok. Awak kosong deh. Aja kok kah? Orang kok aja. Kok alah lebih tu kok dak kok. Rasa nemu lah nasib balik mana. Panjang tu. Itulah. Alah cari buat lain. Siko jo, Jo. Awak lah sabulan cari jo. Sabulan? Kama sabulan ko lah namuah ko? Ko Honda ko baca lah ko? Awak lah paniang cari jo, kama Honda ko kantan ko. Awak lah paniang lo mancari jo, awak kini ko kesana. Ah, kini ko baca lah ko jo. Kolektor lah tibo ah. Ah, nah itu lah jo. Iko Honda jo. Ah. Awak tambah, kolektor aja jo tadi tu. Tu bara jo tambah? Ah, tu aja. Aja lah. Tu kama aja lai? Awak tu Honda jo ka ko? Ah, yo. Ah. Tu, pulang jo lai. Ah, tu yo. Jo, jo aja pulang. Ah, jo, jo. Tano pulang liak.